haere mai ki te karaehe mō te reo o Waitaki. Ko Lisa Potaka Ross tōku ingoa, ko au te kaiako o tēnei rōpū. Ka pānui a Linda i tētahi pūrākau nā te pukapuka poto. Āe. Kia ora Linda, pānui mai. Ka pai. Kia ora Lisa. Kia ora. Kei roto i te whīra. Ka tohu teina kapa katu ropere me teina kapa katu ropere. Kei reira taku whaea. Kua puta maru noa ake te rā, ka ore a ite kite i te kakariki me te whero o ngā tipu Engari e kitea ana te koara o te kiri haupango e tipu ana aho tipu. In the field. Rows of strawberry pickers bend over. My mum is there. The sun is high in the sky. I can't see the green and red of the plants, just the shine of the black plastic they grow in. Mum and the other pickers are shadows.